Perché non puoi giocare a GTA in generale? A fuori di giocarci a 5M mi esploso il computer Mio fratello ha dato fuoco al bagno Il bagno era vicino alla mia stanza La mia stanza ha preso fuoco, esploso il computer Siamo senza casa e la mamma e la papà hanno dato la colpa a me perché sono quello più grande Questo è il risultato della storia di Tommy negli ultimi 5 mesi Come inizio sempre una mia life My guys, baby drive here Questo è il mio matto e so che tu lo sai My guys, baby drive here Cioè quello che non è medico usa la pistola da medico Io che sono medico uso un fucile d'assalto, va bene Direi che giocare con i random è proprio random Quello o quello lì? Chi lo conosce? È un random Non parlo con i random Mamma mia, non parlare con i random Ma io non posso finire subito le armi, mannaia L'importante è che non finisce un'altra Challenge completed Sto giocando un po' sgravo, eh Sto esagerando un pochino I'm pushing the next level Of gaming Che adesso è un vestito da pollo? Non ce l'ho accorto adesso Mamma guarda un pollo Mamma guarda un pollo col calatico Sto venendo verso di noi Correndo Siamo tutti qua a proteggere pazze Che gioco mi consiglio di comprare l'armor? Non la compro l'armor Però i nabbi come scaghti comprano l'armor Certo Io ho sospirato nell'orecchio al gioco Ti desistai? Wow wow, devo mettere il piazzare del tipo io? Cazzo metto, metto uno a caso Mo devi mettere Ho messo la prima cosa che ho trovato E noi gli diamo E noi gli diamo fuoco Esatto Non mi piace, non è che fa schifo Ho detto male, non mi piace Guarda lì come fa l'influencer politicamente corretto, guarda Ti dice Non piace a me sta dannata merda dello schifo We have a few sidequests to finish I don't remember what those are How are you watching my stream if there's no internet? Through the power of Bernardo? Crazy girlfriend, crazy boyfriend, crazy girlfriend There's a lot of crazy people here You are performing far beyond your capabilities Because I don't talk like you, I act You moron Oh oh We are back again No Oh thank you, thank you Thank you so much game I spawned exactly on the top Thank you Avere il 4k se poi gira 30 frame a sto VE CAZZO SEI TROYA Where is this fucking bitch? I need to go inside I stay here and I wait the fuck out Somo? Do you see that? Fuck Lucky once, lucky twice Not lucky the third time Blueprint Blueprint You moron Thank you Where the fuck are you Mr. Boomer There we go And now they moved Of course Now they moved I'm going to do the F The F What are you doing? Go No, I can't Lol I just glitched the game I glitched the game Look at me I'm inside the walls There are too many crazy girlfriends here No one is normal Die for Bernardo More than pray for Bernardo here There Three shots in the face One more Two more There you go If I jump on a car I can do it I'm gonna die badly We have a level up here Sorry It's the sound of the level up The girlfriend is jealous I have the sopa macacchino Lol I'm dead Wow We finished all the mission Now we can go to Old Town Ma è praticamente Rainbow Six Siege Rogue-like Con la grafica di 13 My name is Commander Karen Redfern Secondo Karen There's a meme on this weapon Questo è il G36 Dovevi vedere Uno dei primi video Che ho fatto Un video di Call of Duty Dovevo prendere il G36 Ero abituato Di usarlo In vecchi giochi Di urban terror Esclavo Questo è la mia arma Non è manuto Mi ricorre Aiuto Unlike Bernardo I put the game in the title So people don't bother me Asking what game is this Written big in the title What's up Motherfucker I'm gonna kick your ass Motherfucker Tu hai giftato la sabba Ad Anix Il nome va Chi gifta Chi riceve Chi riceve Tua mamma Riceve Si C'è un bel cazzo Nel culo Adesso Ma porca Dani che corre felice nel prato Dove i nemici hanno appena piazzato Let's do it Let's do it Il mozzo da pochi soldi Dobbiamo camperare la bomba Camperare la bomba Verrà a prenderla come il rainbow Vabbè Dove arriva Spalle Spalle Guardagli No Oh merda Ha piazzato Eh Sto cazzo però Hey guys Un game that I don't suck Si For once I have a game That I can play And now Now we change the game Obviously I'm doing well in Valorant Con With Nico Change game The Rock Macho man Lara Croft Ben 10 No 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 They gifted me Vaffanculo Un bel vaffanculo Si Yes always Abandoned Qualcuno scavettato Rage quit We see a rage quit Nice You see how much Oh fucking shit Sta mappa fa cagare Stavo per dirlo Guarda Ma mi fa ridere Quando sul cod Dicono Stiamo perdendo Bravo Come dire Stiamo perdendo Minchia Oh ma sei Sono ciechi Are you blind? Wait Wait The fucking Motherfucker No No I can't believe it I can't fucking Believe it Was done It was done It was done And he kills me Fuck you You moron Piece of shit It was done It was fucking Done God damn Where is Suba? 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 Where are you Suba? I can't escape I need a song Suba I escape anyway I don't want a song Au Come fa a prendermi Che l'ha tirata contro il muro? Gioco di merda Ma che regole sono? Minchia Minchia Raga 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 Altro che Zeb qua Minchia Che roba Che tattiche Però Tua mamma è una gran troia Però veramente Cioè ci sono solo io In tutta la merda di mapa Vai da qualcun altro È bloccato Ha ha C'è il culo grosso Ha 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 Su Gammelo Stanno sbattendo il cazzo Ma infatti Geno State facendo finta Grazie Can we have a fucking generator God damn This map fucking sucks Guys Don't usually agree with people That say This map sucks This map sucks Before this one Sucks too Questo è peggio di me A fare i gem però Basta gente Che scavetta Figa ma verrei a casa tua Ti brucierei il computer Figa Veramente Ho la console Veramente Meriteresti Che qualcuno Ti spaccasse il computer La console Porca puttana Perché adesso Altri tre giocatori Che vogliono giocare Sono nella merda Per colpa tua Perché non sei capace Di perdere Coglione di merda Figa La ps4 Ha inventato Dei controller Come ci metti Il cavetto Del cazzo E si ricarica Questi joycon Di merda Ce devi collegare La console Direttamente Se no Non si caricano E indovina un po' Indovina Secondo te Stanno bene Questi controller No Si scollegano Ogni due secondi E tu stai giocando Sei in un momento Corri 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 Tirate giù il pallet Tirate giù il pallet Ce lo fate Ce lo fai Fuck yeah Si stacca la switch Proprio Crolla al pieno di sotto A me sono al pieno terra Si sfonda Va giù Va giù Da bel zebu Sono bravo a muovermi Però Vero suba Hai notato Mi muovo silenzioso Anche se Se ho il killer A due centimetri Non mi vede Super ninja Io Stavo per dire Mi sono distratto Certo che Dead by daylight Ma Perché il gioco Sembra sempre Che giochiamo di notte Come distrarre Il killer Oh ragazzi Voi fate il diversivo Distraete il killer Vuole fare punti Quindi distraetelo Facendo di credere Che siamo d'accordo Con lui La farà il nostro eroe Nunca pochissimo L'ho morto Dove la porta? Dove la porta? E' morto lui L'ho morta La marfa La marfa L'ho morto La marfa E' animale Gessèi Dead by kleptoman Grazie per la visione!